ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة حتى تركنا على محجة بيضاء ليلها كنهارها Tidak yezigu ganha illa klu halikin awdal. Ama bag? Ya Mashallah Muslimin. Sidang salat Jumaat yang semoga dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Pertama-tama marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kehadiran Allah Subhanahu Wa Taala yang memberikan nikmatnya kepada kita nikmat yang sempurna nikmat yang tiada tara yang mana dengan nikmatnya kita hidup yang mana nikmat beliau Allah tabaraka wa taala tidak dapat dihitung Allah mengatakan wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha Sekiranya kalian hendak menghitung nikmat Allah kalian tidak akan mampu untuk melakukannya. Ma'asyiral muslimin rahimani wa rahimakumullah Sebagai seorang manusia kita pasti melakukan kesalahan. Sebagai seorang insan kita pasti melakukan dosa Kita melakukan kesalahan dosa dan maksiat Dan dikarenakan dosa Akan terjadi hal-hal yang tidak diinginkan Ingatkah ketika Adam alaihi salam dikeluarkan oleh Allah Subhanahu wa taala dari surga karena satu dosa yang ia lakukan. Satu dosa mampu mengeluarkan Adam alaihi salam. Lalu muhasabahlah diri kita, berapa dosa yang telah kita lakukan? Ingatkah kita bencana-bencana yang ditimpakan oleh Allah Subhanahu wa taala, baik di dalam negeri maupun yang ada di luar negeri. Semua tidak lain dan tidak bukan itu adalah efek samping daripada dosa umat nabi lut alaihi salam ketika melakukan pelanggaran yang tidak normal Allah balikkan bumi tersebut Allah jadikan atas di bawah dan bawah di atas yang kita kenal dengan laut hitam sekarang ini Dibinasakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ketika Namrud menolak apa yang didakwahkan oleh Nabi Ibrahim alaihissalam, dia pun ditimpa dengan musibah, bahkan meninggal dunia. Ketahuilah, ma'asyiral muslimin, dosa memiliki dampak negatif, efek yang tidak baik bagi pelakunya. Suatu hari Imam Syafi'i rahimahullah dan beliau Muhammad bin Idris Syafi'i seorang imam yang menyatukan dua kelompok manusia muslimin yang sedang bertikai di zaman itu. Karena di zaman tersebut kaum muslimin terbagi menjadi dua secara garis besar. Ada pengikut Imam Abu Hanifah yang mereka condong kepada ra'i ada pengikut Imam Malik yang mereka condong kepada hadis lalu lahirlah Imam Syafi'i yang menggabungkan antara ra'i dengan hadis lihatlah Imam Syafi'i suatu hari dia berjalan di sebuah pasar lalu tanpa disengaja tanpa disengaja Angin bertiup dan menyingkap betis seorang wanita. Terlihat oleh Imam Syafi'i berantakan semua hafalannya. Kacau balau hafalannya. Yang mana hafalan Imam Syafi'i sebagaimana kita kenal bila Imam Syafi'i hendak menghafal Al-Quran sebelah kanan harus menutup sebelah kiri karena kalau terlihat terhafal Karena dosa yang tidak sengaja Hilang berantakan hafalannya Lalu dia mengabarkan Mengeluhkan kepada gurunya Waqi' syakautu ila waqi' isu ahibri Waqi' guru Imam Syafi'i yang geluhkan kepada gurunya Tentang buruknya hafalannya Fa'arsyadani ila tarkil ma'asi Kemudian gurunya Waqi' Mengabarkan untuk meninggalkan maksiat Karena ilmu itu cahaya dan cahaya Allah tidak diberikan kepada orang pelaku maksiat. Lihatlah dampak negatif dari sebuah dosa. Ma'asyiral muslimin rahimani wa rahimakumullah. Siapa di antara kita yang mengaku tidak pernah melakukan kesalahan? Tidak. Semua kita pasti melakukan dosa. Baik dosa yang dia terang-terangan melakukannya ataupun dosa yang hanya dia yang mengetahuinya dengan Allah Subhanahu wa taala. Semua kita melakukan dosa akan tetapi lihatlah kasih sayang Allah tabaraka wa taala kepada hamba-Nya pelaku dosa. Ia ya, seru dengan sebutan hamba yang mana Allah Subhanahu wa taala mampu untuk menghazabnya. Akan tetapi pelaku dosa masih dipanggil dengan sebutan hamba oleh Allah tabaraka wa taala. Allah mengatakan Qul katakanlah wahai Muhammad li asrafu ala anfusihim katakanlah kepada hamba-Ku Allah memenyerunya kepada hamba katakanlah wahai Muhammad kepada hamba-Ku pelaku dosa yang mereka berlampaui batas terhadap diri mereka Allah mampu untuk mengazabnya akan tetapi Allah mengatakan la taqnatu min rahmatillah Jangan berputus asa dengan rahmat Allah Tabaraka wa ta'ala Wahai pelaku dosa Setelah engkau mengetahui Dampak negatif Efek samping daripada sebuah dosa Yang satu dosa saja dapat mengeluarkan Adam dari surga Maka bertobatlah kita Allah menyeru kepada kita pelaku maksiat Allah memanggil kita dengan sebutan hamba padahal kita pelaku dosa untuk segera bertobat dengan berputus asa dari rahmat Allah Subhanahu wa taala bahkan di ayat lain Allah tabaraka wa taala mengatakan wa tubu ila allahi jami'an ayyuhal mu'minun dan bertaubatlah kalian semuanya wahai orang-orang yang beriman pelaku dosa Allah panggil beriman La'allakum tuflihun agar kalian bahagia. Semua kita mencari kebahagiaan. Tidak ada seorang pun kecuali mencari kebahagiaan. Ada orang yang menganggap kebahagiaan ada pada makanan dan minuman, dia mencari makanan dan minuman sampai ke pelosok-pelosok daerah. Dia cari, dia tuntut makanan dan minuman yang enak menurut dia dan dia merasa bahagia. Ada orang yang mengatakan Bahasa kebahagiaan ada pada pakaian Dia beli pakaian yang indah menurut dia Dan dia merasa bahagia Ada yang mengatakan Bahasa kebahagiaan ada pada harta benda Dia kumpulkan harta benda Entah dari mana asalnya Nak memperhatikan mana yang haram Mana yang halal Lalu dia menyangka kalau dia bahagia Ketahuilah kebahagiaan itu di hati Kebahagiaan itu di hati ketika seorang hamba menghambakan diri kepada Allah Azza wa Jal ketika itu dia bahagia. Bukankah kita merasakan kebahagiaan ketika kita bangun malam hari. Tidak ada yang mengetahui. Hanya engkau dengan Rabbul Izzati wal Jalalah. Engkau membasuh anggota tubuhmu. Akan tetapi yang tentram jiwamu. Tidakkah kita merasakan kebahagiaan ketika itu? Kerana kebahagiaan adalah ketika kita taat kepada Rabbul Izzati wal Jalalah. Ketika kita bermaksiat kita akan jauh dari kebahagiaan. Untuk itu wahai kaum muslimin agar engkau berbahagia bertaubatlah kepada Allah Azza wa Jalla. Jauhilah maksiat. Meskipun maksiat itu nanti engkau akan berulang-berulang jatuh ke dalamnya. Akan tetapi yang diminta darimu wahai mukmin, wahai orang-orang yang beriman yang diminta darimu adalah kejujuran dalam bertaubat. Kejujuran dalam bertaubat. Dan taubat dengan taubat kita membuat pencipta kita senang. Dalam sebuah hadis disebutkan, "Lallahu asyaddu farahan bi taubatil abdi." Allah lebih senang dengan taubat seorang hamba daripada seseorang yang dia sedang bersafar membawa tunggangannya di atas tunggangan tersebut perbekalannya lalu di tengah jalan perbekalan dan tunggangan tersebut hilang entah ke mana lalu ketika itu dia telah berputus asa dan bernaung di bawah sebuah pohon berharap menunggu kematian lalu dia melihat menoleh dia lihatlah ada tunggangan dan perbekalan yang masih ada di situ Sangkingkan senangnya hamba ini dia mengatakan Allah anta abdi wa ana rabbuk Ya Allah engkau adalah hambaku dan aku adalah rabbmu Sakingkan senangnya dia salah mengucap akan tetapi Allah jauh lebih senang dengan taubat seorang hamba tidakkah kita mau mem menyenangkan membahagiakan membuat senang pencipta kita maka bertaubatlah kaum mukminin dan dengan taubat terangkat derajat Islam kurang lebih 70 sampai 90 tahun Islam tidak memegang dunia. Terakhir di zaman dinasti Turki Utsmani. Terakhir di zaman dinasti Turki Utsmani. Sebelumnya kita memegang dunia. Kita menjadi negara adidaya. Yang mana dengan terbukti Ratu Elizabeth memakai cadar di zaman keemasan Islam. Mengapa? Karena negara adidaya yang kaum muslimin yang dicontoh adalah berpakaian negara adidaya. Kenapa kita melihat pakaian seperti ini sekarang? Karena negara adidaya pada saat ini bukan Islam, maka mereka berpakaian pakaian yang non muslim. Kita baru 70-90 tahun tidak memegang dunia. Kita tertidur maka bangunlah kaum muslimin mulailah dengan taubat kepada Allah Azza wa Islam jangan khawatirkan Islam ini ditolong oleh Allah atau tidak Islam pasti ditolong oleh Allah Tabaraka wa Taala tapi khawatirkanlah diri kita apakah kita termasuk penolong Islam atau tidak Islam pasti Allah menolongnya Al-Islamu ya'lu wa la yu'la alayhi Islam itu akan senantiasa tinggi, tak perlu ditinggikan. Untuk itu, selagi dosa masih berkubak di jiwa seorang mukmin akan sulit Islam ini bangkit. Itu bertobatlah kita dari dosa. Kita muhasabah diri kita. Apakah dosa harian bahkan apakah dosa ini ada berkaitan dengan anak cucu adap yang mana dengannya kita mengembalikan hak mereka aku lumatasmaun astagfirullah li wa lakum wa muslimin min kulli damb astaghfiruh innahu huwal ghafur rahim الحمد لله على إحسانه الشكر له على توفيقه وامتنانه أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الداعي إلى رض... تعظيما لشأنه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه أما بعد معاشر المسلمين رحمني ورحمكم الله kita telah mengetahui bagaimana keutamaan taubat dan apa efek negatif ketika ada seorang berdosa atau efek negatif dampak negatif dari sebuah dosa maka dituntut dari kita ma'asyiral muslimin untuk jujur dalam sebuah taubat jangan jadikan kita bertaubat bertaubat main-main dengan kita bertaubat tidak sungguh-sungguh lalu nanti melakukannya lagi Lalu dia hanya mengatakan, nantikan tinggal taubat lagi. Tidak. Seorang mukmin, ketika dia melakukan dosa, dia beranggap bahawa dosa tersebut sangatlah besar. Satu dosa yang dia lakukan, dia menganggap dosa itu sudah besar. Berbeda dengan hal yang munafik, ketika dia melakukan dosa, dia menganggap dosa itu ibarat sebuah seekor lalat yang hinggap di mukanya lalu dia tinggal mengayunkan tangannya lalu tersebut terbang. Maka jujurlah dalam bertaubat. Dan di antara contoh kejujuran dalam taubat ada kisah sangat luar biasa dari seorang sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di perang Tabuk. Ada tiga sahabat yang tidak ikut di dalam perang Tabuk sebagaimana diceritakan di surat At-Taubah. Mereka adalah Ka'ab bin Malik Murarah Dengan Hilal bin Umayyah Murarah dan Hilal bin Umayyah Murarah bin Rabi' Dan Hilal bin Umayyah Tiga orang ini Mereka tidak ikut serta perang tabuk Yang mengisahkan kisahnya adalah Ka'ab bin Malik Kerana dia yang paling muda di antara ketiganya Dan yang paling lapang keadaannya Ketika itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menginginkan Tabuk dan pasukan telah pergi menuju perang Tabuk. Tempat di utaranya Madinah. Dekat dengan Syam, Yordania sekarang. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pergi. Ka'ab bin Malik mengatakan, "Aku akan nyusul nanti." Lalu dia belum menyusul. Dia mengatakan, "Besok masih bisa Aku menyusul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Datang hari esok dan dia belum menyusul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia mengatakan, "Lusa masih bisa aku menyusul dan aku mampu untuk mengejar pasukan yang sudah pergi ini." Lusa telah datang, dia belum menyusul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia mengatakan, "Besok lusa aku akan pacu kendaraanku dan aku mampu untuk mengejar." Datang keesokan harinya lagi dan dia belum sempat mengejar Rasulullah SAW sampai dia tidak bisa mengejar pasukan. Disangkanya Rasulullah tidak mengetahui. Ketika sampai di tabuk Rasulullah mengatakan, Aina Kaab, Aina Kaab bin Malik. Rasulullah mengata, bertanya tentang Kaab. Akhirnya setelah peperangan, singkat cerita Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam pulang ke Madinah. Datanglah 80 sekian dalam riwayat disebutkan 83 orang munafik beruzur di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan diterima oleh Rasul dan Allah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mintakan ampun bagi mereka munafikin kemudian Rasulullah melihatku dari kejauhan kata Ka'ab bin Malik lalu aku mendekatinya lalu Rasulullah bertanya apa gerangan engkau meninggalkan jihad wahai Ka'ab apa gerangan dia mengatakan ya Rasulullah kalau aku berdiri di hadapan orang selainmu, aku akan mudah keluar dari ini kerana aku pandai dalam bersilat lidah. Akan tetapi aku khawatir, aku khawatir ketika aku berkilat silat lidah di hadapanmu dan aku lolos, Allah bongkar kedustaan dan kebohonganku keesokan harinya. Aku ya Rasulullah tak pernah selapang ini. Aku ya Rasulullah Sudah ingin me, me, Sudah ingin me, Menyusul Akan tetapi Aku Akhiri Aku akhiri sampai sehingga Aku tidak dapat menyusul pasukan Dan aku Tidak punya uzur ya Rasulullah Amma hadza faqad sadak kata Rasulullah Kalau begini Ka'ab bin Malik dia jujur Tunggulah Allah yang memberi hukuman Tunggulah apa keputusan Allah Azza wa Jalla. Lalu berlalulah Hari demi hari dia tidak boleh disalami turun perintah jauhi mereka tiga orang. Lalu tiga orang dijauhi dan dia dua orangnya di rumah karena sudah berusia. Akan tetapi Kaab bin Malik tetap keluar. Ketika dia keluar dia merasakan bahasanya bumi yang sedang dia pijak kota yang sedang dia lalui bukan seperti biasanya. Biasanya dia salam, dijawab salamnya. Kali ini dia mengucapkan salam, tidak ada yang membalas salamnya. Hatta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian melalui 30 hari, 40 hari, makin berat cobaan yang diberikan. Allah perintahkan untuk menjauhi istri-istri. Istri-istri mereka yang bertiga ini. Kemudian mereka bertanya Rasulullah ditalak apa tidak? Tidak kata Rasulullah akan tapi jauhi. Jauhi. Lalu di hari ke-40 semakin berat cobaan, semakin berat cobaan. Sepertilah soal mukmin. Mukmin akan dicoba. Lalu di hari ke-40 datang utusan dari Raja Ghassasa, Ghassasina kepada Ka'ab menawarkan untuk memberinya kedudukan akan tetapi Ka'ab bin Malik mengatakan ini cobaan yang lebih parah lagi dan aku akan bersabar sampai hari ke-50. Datang Habar Allah menerima taubatnya. Jujur di dalam taubat. Jujur di dalam taubat mengakui kesalahan. Akan tetapi mana di antara kita sekarang yang jujur dalam kesalahannya? Ma'asyiral Mu muslimin rahimani wa rahimakumullah. Itu itu menyendirilah dan muhasabahlah diri kita. Berikan waktu khusus Engkau berfikir dosa Bisa apa yang telah aku lakukan Sehingga dengan itu Engkau dicintai oleh Allah subhanahu wa ta'ala yuhibbut tawabin Wa yuhibbul Allah mencintai orang-orang yang bertaubat. Allah tidak cinta kepada orang yang tidak pernah melakukan kesalahan. Kalau ada orang yang belum pernah melakukan kesalahan, dalam sebuah hadis disebutkan, kalau kamu kalau kalian tidak melakukan dosa la zahaballahu bikum Allah akan binasakan kaum tersebut. Kemudian Allah wala tatallahu biqaumin mudzmin Allah datangkan sebuah kaum yang mereka berdosa lalu meminta ampun kepada Allah faghfaralahum. tetapi ketika kita pelaku dosa kita bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita meminta pun kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala dosa yang telah kita lakukan. Maka marilah. Tunggu apa lagi? Kita muhasabah. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan al nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama sallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا مباركا معصوما. ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب دعوات يا قاضي الحاجات اللهم ول علينا خيارنا اللهم ول علينا خيارنا اللهم ول علينا خيارنا يا رب العالمين يا قوي يا متين عليك بأعدائك أعداء الدين اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان اللهم انصرهم اللهم انصر إخواننا المجاهدين في كل مكان اللهم انصرهم وكن لهم ولا تكن عليهم وانصرهم على اعدائهم اعدائك يا ارحم الراحمين. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين واقم الصلاه.